estamos? ¿Llegamos? Llegamos un montón. ¿Qué dice la ayuda, Puño. Está cayendo la tarde. Papá. Sí. La caña. Hoy Martina va a comer pescado frito. Esta aventura estaba ¿Está buenarda? buenarda. Está buenarda. Sí. Monstruos. Parece como muchos monstruos que están saliendo del agua. No, como van a ser monstruos, sí es madera. Sí, es madera. Es un árbol. Ya sé que son maderas pero parecen nomás. Ah. Ahí hay otro gigante, ¿viste? Sí, se parece como una araña. Memi. Vamos remando a la isla. Esta vez vamos con una compañera. Mi compañera me está acompañando, quiso venir conmigo a la isla, le gusta salir a remar, a pescar. Acabamos con mi compañera que va haciendo videos para YouTube. Muy bien, compañera. Papi. Mírame a mí acá. Estoy mirando. ¿Me está mirando por tu celular? Sí. Mírame acá, date vuelta. Este puede ser mi celular. ¡Ay, está Martu! ¿Estamos yendo a la isla, Martu? Sí. Vamos a pescar y a acampar, a hacer fuego. Sí. Esta vez estamos saliendo, vamos remando. Salimos de abajo del puente y estamos yendo hasta una costita que está acá a la vuelta. Acompáñennos a ir a la isla. A acampar y suscríbanse y denle like. A los videos de mi papá. Ahí está. Bueno, llegamos con Martina. Acá estamos con Martina. Pues te voy a sacar, pero te quedas acá al lado mío. Llegamos con Martina a la costa. Llegamos a la isla. Vamos a hacer un campamento acá. Un rato, unas 2 horas. Vamos a ver si pescamos algo, ¿no es cierto? Sí. Si pescamos, sacamos unos peces para comer. Sí. ¿Te gusta el pescado frito? Sí, a mí Bueno. me gusta mucho. Es Bueno. rico. Pero quédate acá nomás. Así que acá estamos. Está linda la costa, linda la arena. Martina quiere venir a hacer campamento, pero está haciendo mucho frío a la noche. Así que acá estamos. ¿Estamos? ¿Llegamos? Llegamos un montón. Llegamos a la isla. Y que venimos con el kayak cargado con todas nuestras cosas. Vamos a bajar y vamos a probar a suerte a ver qué sale. Voy a armar las cañas y después vamos a buscar para hacer fuego, ¿sabes? Porque hay mosquitos. ¿Y los mosquitos mueren en el fuego? Sí, hay que hacer humo. Sí, porque los mosquitos se mueren en el humo. Bueno, traje unas super lombrices que están acá, miren, son hermosas. Hay bastante lombrices ahí en el tarrito. Si quieren en carne. No se alcanza a ver. Ahí está. Y con esa caña tengo la super masa que hago para los armados. Vamos, Martu, a buscar madera. Vamos a buscar leña para hacer fuego. Vamos. Vení. Bueno, trae eso, trae leña. Eso, bien. Ponela acá, mira. Ya acaban de poner, porque allá donde yo puse. Ponela ahí. Ahí está. Ahí está. Suéltale ahí.
Acá, no, acá, mira acá. Acá porque va a venir una ola fuerte y va a apagar el fuego, vení. Poner ahí. Ahí está. Vamos a buscar más leña. Hay mucha leña. Bueno, déjala ahí en la arena. Bien. Veníamos a buscar más leña. Acá hay más leña, verá. Leñas para hacer fuego. Bueno, lleva. Voy a llevar este también. Ahí lo puedo. Voy a poner acá al lado del juego. Bueno, La silleta. Otras más. Otras más. Acá encontré otra. muy bien. Eso. Hay un campamento de la gente que pesca en canoa. Que ese era nuestro objetivo ahí, la arenita en la esquina, la playa, pero bueno, nos ganaron. Así que vinimos un poquito más acá. Vamos a ir más para la fogata. Sí, estos son para la fogata. Ahora no hay otra vez. Acá tengo una maderita. Sí, pero vení, por acá hay más leña, mira. Pero esta estaba media chueca. Ahí hay un árbol con mucha leña, mira. Pero a ver si encontramos unos pedacitos de leña allá, mira. Vení, vamos, vení. Vení, vamos a explorar la isla. Vamos a explorar. Qué lindo está acá para acampar, ¿viste? Mira la arena. Sí, acá hay arena. Está lindo para acampar. Mira la cantidad de leña que hay ahí. Yo voy a agarrar madera mientras. Acá hay mucha leña, mira. Acá yo te voy a dar, ¿sabes? Sí, con esta me vas a dar. Qué lindo está para acampar acá, mira. Sí, y así me acampamos allá. Sí. Mira dónde está el kayak, está súper lejos. Sí. ¿Lo ves? Sí, le veo. Encima podemos acampar como allá donde está el sol. Sí, donde está el sol podemos ir a acampar. Pero allá donde está el bote vamos a hacer la fogata. Bueno, acá hay bastante leña. Estamos juntando con Martina. Ahí está. Bueno, acá volvimos a juntar leña. Más, se levantó la mosquitada dentro del monte y eso que está haciendo frío. Está fresquito, no tanto frío, pero se levantó una mosquitada. Martina vino y se puso el buzo porque le estaba volviendo loca, así que acá estamos. Vamos a probar que sale. Vamos a hacer muchas fogatas. Ayuda a prender, ¿viste? Te dice la ayuda a prender. No sé si prende el fuego. Ahí le prendió. Prendiendo. ¿Cómo chocaste los 5? Puño. Muy bien. Mira la fogata. Muy bien. A ver, Hicimos una fogata gigante. hicimos una fogata gigante para sobrevivir. Para estar 44 días en esto. ¿Cuánto? ¿Cuánto? 4 días, ni loco. Sí, 4 días. No. Entonces son 2 días. Un día. Ok, un día. Pues.
pez gigante. Muy bien. Ahí tiré. Tiré la caña. Vamos a esperar que pique. Dale, Martu. Dale que trae un pez. Bien, Martu. ¿Trajiste un pez? A ver qué trajiste. Mira. Bien, Martina. Sacaste un pez. Algo ya es algo, pero no, este no se come. Este pez no podemos comer. Vamos a tener que liberar. Sí, porque ¿Sabes? tenemos que agarrar unos más gigantes. Bueno, este vamos a liberar. ¿Vamos a calentar agua, Martu? Sí. Bueno, acá estamos con mi papá. Estamos calentando agua para tomar mates. Sí, ¿te gusta el pescado frito? Sí, me gusta. ¿A vos te gusta el pescado frito? Sí. ¿Te picó un pescadito? ¿No lo pudiste sacar? No estoy intentando sacar. A ver si lo puedes sacar. Ahí está. Ahí te pica. Cuando te hunde la bollita le sacas. ¿Sabes? Cuando me hunde la bollita. Claro. ¿Por qué cuando se hunde la bollita ¿Y significa porque el pescadito está mordiendo la carnada? por eso Sí. se hunde la bollita? Yo traigo algo acá. Andrés Martina está pescando ahí. Mira un pescadote. Un pescadote se acercó a tu bollita. ¿Viste? Vamos a ver sacamos. Quiero agarrar mi bollita. Igual me la agarras cuando ya agarro. Bueno. Ay, ¿puedo tocar? Sí, ahí le saco y te doy. Me voy a sacar una virreinita. Un pececito. ¿Te saco? Eh, Oh, no, oh, no. Bueno, acá ya calentó el agua. Bien, acá tenemos las cosas para preparar el mate. Martina le vamos a hacer un té, que quiere tomar té para merendar. Agarra bien, que no se te caiga. Está rico. ¿Está rico? Es muy rico. Calentamos el agua en la fogata. Mi papá me hizo mi té y mi papá está haciendo su mate. Hicimos una fogata para que no los piquen los mosquitos. Claro. Y enseguida ya nos vamos. Ahí está. Tírale más lejos. Más lejos, tírale. Ahí está. Ahí está, ¿viste? Van a comer. ¿Viste cómo están comiendo el pan? ¿Viste? Yo creo que era más. Sí, tírale lejos. No te pares porque va a volar. Tírale. Ahí está. Y el otro ya llevó su pedacito de pan, ¿viste? El otro está por comer. Ahí llevó el pan y ahí dejaste en el piso. Me cayó por encima. Grabarle el pececito. Ahí saqué otro pez. Otro pez. Mira, Martín. Y le veo. Este sí pincha porque Este sí pincha. Sí, porque mira lo que tiene. Lleno, lleno de marietas, mira. Eso re pincha. Ok, acá estoy con mi papá.
Ahí está, mirá. Martu está grabando con la gorra. Mira para allá. Mirá. Bien, Martu. Ahí está grabando con su gorra. Está merendando. Hola, Martu. Bien, Martu. Está cayendo la tarde. Papá. Sí. La caña. Ah, mira la caña. Se cayó. A ver si enganchamos algo. No enganchamos nada. Sé que se cayó por el agua, ¿no? Ya hace frío, hay mosquitos. Mira el agua. No, acércate. Hoy Martina va a comer pescado frito. Sacamos 2, en casa tenemos más. ¿Vamos a comer pescado frito? Bueno. Muy bien, Martu. Saque tu zapatilla, te vas a mojar. Vale, Martu, ponete el chaleco. Acá Martina está poniéndose el chaleco. Yo ya me pongo el mío. Limpiamos todo. Nos dejamos basura, apagamos el fuego. Hay que apagar el fuego, ¿no es cierto, Martina? Sí, porque si no se puede quemar. Se puede ocasionar un incendio, claro. Muy bien. Así Ya que esta es la... incendios. Claro, se puede suceder un incendio. Se Qué puede linda quemar costa. a la isla. Se puede quemar la isla, claro, muy bien. Todo esto que estoy diciendo Martina está diciendo ella, yo nunca lo dije. Así que acá estamos. Ya preparamos el bote y estamos yendo para la casa. ¿No es cierto, Martí? Sí, Bueno. si no te pones te podés caer al agua. Claro. Si te cae al agua, eso te mantiene flotando, ¿no es cierto? Sí, El es como salvavidas. que te vas a la playa y flotas. Claro, Con muy bien, flotadores. Martina. Muy bien, Martu. Acá va Martu con el chaleco y el buzo. No tengo mi celular. Ahí dejamos la costa porque Aquí no tengo yo mi celular. ya llegaron los mosquitos. Se está haciendo de noche. Tengo mi celular. Bueno. Ahí apagamos el fuego y estamos yendo. Bien, Martu. ¿Cómo? Esta aventura estaba ¿Está buenarda? buenarda. Está buenarda. Sí. Hay muchos mosquitos, vamos remando rápido, entonces no nos pican. Bien, Martu. Estamos yendo. Hola, papá. Martu. Papi. Estamos dejando la costa. Qué hermosa costa. Para iniciar campamento, pero todavía no porque hay muchos mosquitos. Y se están empezando a levantar y no se puede estar. Pero cuando haga un poquito más de frío y no haya tantos mosquitos, más vamos a venir a acampar. ¿Sabes, Martu? Sí. Bueno, Están arruinando. mátale. Pégale. Pero no sé dónde tenés. Ay, perdón. No sé, hay un mosquito ahí que te estaba picando. Parece un monstruo los ¿Los árboles? no los troncos, chicos, los que son parece como monstruos que están saliendo del agua. Ah, Los los troncos. Los árboles hundidos. Monstruos. Parece como muchos monstruos que están saliendo del agua. No, como no ese monstruo, sí es madera. Sí, es marea. Es un árbol. Ya sé que son mareas pero parecen nomás. Ah. Ahí hay otro gigante, ¿viste? Sí, que parece como una araña.